inshallah di ba dun tilinga do kata nyadi alhamdulillah beja alhamdulillah alba kan kodi iyo mbaka ndondi yo wa mbe retar la mbe jama tarala jama hi haketu wala retara senale kene men bon à chaque fois fo nga hakima tarale ke mo men be nyom fete le sa ke nyonna iyo mbi jama tarala wala na retar wala be misilmolu konton na mba fala mbar be en assalamu alaikum jani be assalamu alaikum bon blala dia folo ntan ni men jenti singa be silo le to mbe waya so bulu le mam be jama be tarala ala khadwanye mbe waya simen na wulla fo ala men sake hasilo la wuli ha taha herato ha na herato men honno mo ma kharmadinya ni mo duwandi ngala hafiza kene muso men be bijam ke kilima imbe soto muso kilima imbe soto na duwa se jabile ni homma duwa men na fatandi sondo me men be seniaring aben alaring ala ko kan comme benta ala ko men kan janteng donc kono inshallah insana darne minute saralu ke bari ha tunen wonya hana sisi la ko mbata taha amena ke fongo tintelien donc wala mo al be salon nya al bunya boloto mo hala me waxti ise do doa nde nyalla la doa mambe doa la fananya ben ala fanan ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la paix et réconciliation au jama ke ana musulu khana futa khali konton bi uranyina nje alhamiso uranyina le 18 février 2021 barnya contrôle misilime ya contrôle tigninta ya contrôle fama digo be contrôle mento ni wal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbare ke mana musmanu alhalu alim ben tarja ko hani fama tilin ko hani honna lu silo kan silo me ni siratal mustaqima silo sila ke de bade musilo nyenti bar alamam be sabakan alamon teluna telu sabala silo nyinka ko hani honna tilin hani honna lu wole kan monsieur dunia yi sotunya min mafo alkiamola wo me fo non na don na ko na debitu julu ko ni wala mu ustaje ahmadu cheikh sirim bamba ti fo ne ke hala kanu hala kila kanu dino la fasa la mo to nya de ma la mo ma digere ala fasa manti to nya la fasa manti bi nje hato ni metto bi mena la kuma joman kambi wala mu nko fo la pe nyimbe nko fo la bila adresse ni mensen na kuma kan ni me etata ken fo nko fo la ti man ka me da ba bi fanan sa me lulu sa me de sa ta man ken ko fo la ti message yi be adresse la albele la bi mbe kuma la mbalunya le kan mbalunya parce que mbalunya la hasiya bari mo hol belen to bi mbe kuma la moriya le kan moriya hala mun kan mbata kuma siya mamme ko yin kono bi akobe la tahama kan tahamanya memma akobe masilandi mbeteke mbataje nyimbe ki kam métier le ko métier le mo mbata me koni mogo men nin ko fola ko jahango iham jahango je ka be bara fusila koni moron ante moriala o satra ko la baran to ti métier c'est-à-dire be ki ko me ni han telge bara kutala mente moriati maluku le moti ta hakan ne malula wala kuma jigo le moti malule moti nye allahu akbar allahu akbar ko métier le mo ki ha jahanga dinga je bara fusila na manke morialati c'est-à-dire o bata silo bula bi ntelu mengenti ntelu ninja hanga ya mo ninja hanga ya la sila bulo molati habara yi halalu la hitaro soto no ro ja hanga ya sila bulo tin tel ciama bata silo bula bi wala hakim fana nga silo wo bula nga sila mem mutambe na la bole defandi la jam hana ku to nya sifa misil molien parce que mo ngomeni be kumala kuma nya sifa ni mo tata me mem manke fahamula ta manke lonnati amanke lonna la melati isa samba shirku ko kan isa samba haramu ko kan asa siemo mebe ka badda wandi fena la haramu la hana wo ke kallanke yati ko mo duwa jaboti mais so ngola jam wala haken nata bin kon ni ahmadu hana do fo ni métier le mo nyinti ahafo ni say bodu fanan na métier du menti ya nabi mo le métier di kata menti ba métier beta ke kiko me bun kono ko mo sate ko la habila ko mo mba fe nga don di lo to ustad ahmadu salam alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبادل كنترول مسيما يا كنترولا. أنا كان حبي الله تعالى بيني لما أحمد جابي. نعم.
mele benne sahara ni mele benne mela parce que alabari yele mela wala be karam di tigit parce que wala salo wala si le boy dulalo ja manja jam folete wala amanja foku fa fongo mo hol konton na folo hide jana ni fana ba yen fana sa hedro bundal ni ngam fa man foku ngandente yindi pour ha to sotato ngandente pour ngal loato ngandente pour ngal dujaade ha mo sotato atara ngandem woltino to tenu albe ke yadol jirande memmen ke yindi marhammi balem bunda men dolo mo yindi ko ha kul sahya nim fi nim men sahya namo halbadi man tambi o ma fara mo men ngalan ko ala jero man jenjinya ala mero man jenjinya wal hada bo man jenjinya namo ni mo hobo al halu kan o be haji pour ha kultu sahya afi ha kili ha fayin ndese ben fanno yo fo hafisa dina hila bahta hola fa kuma kan ala men ngale bi yinin kalala atala ya subhanahu wa ta'ala asake fana bar nyima dasoti namo awa hawo hatambi hato ke mo holla mel ben sahala namo manna ko dole kamal tade manna ko dole fana kulon asiamu hobbeti de manna o kam natale an-nasihatu ngamen dingelo ngofo ma dingele nin dara fem fana fo men ngalo ko wonyante ammi fana be konto dia bundalo mo be mo konto dia la ni hiti konto dia ha ni tadi min tawla bawde daki ka atalay namo e baki kam bunya ni ngel kamma e baki to ni ne kamma e baki fana dawulo ni ngel kamma namo adi nyin kili wo kili ne ha ni atala dino fe dono ese boy lundo ese tunen lundo ese sa lundo awa nyimbe almadi ngen ni kengo ke atala dino ki mo le sila mo holma awa ibe mo hol la kunne nyamede be so na fa moli fa na kunni wonyal namo wala mu atala la bara la namo wala ma atala fa na jongol te mena alan ko bal din isha e do ral dino de mal namo o fanan ko la fa na usamu sa wada fa tanto allo nya ni mala al droto la namo nin tulu mu hola fo ngel lamuno ngajena waya simella wala ma afri tawoti me ku keno ko me nin tulu fundo ku keno namo bari atala ko na do nafsa sufola sufu sa balto firinna ko e mo hon busere wol ko na tala dun mo ho sufol to sufol yani imesi wo kula ala bato ko ala ko don sa to go siwa namo awa ba atafanan bo bundal la e do ala simani jata kendi ala Allah ani baro infana ta yani tahanyato ba ada tarawla subhanahu wa ta'ala namo baro infana fasike nyamuna fakat bar binte ko hala bade ni ke to nya folati ke dino de malati malo ila songon to bunyare nyala beteke malo fujumo ila micro do voilà c'est bon ya io vai ayinde io okay ni ke dino de malati namo ke dino fasalati namo ke lilali ani honnentelu ani fafalalu asiyela wato dingel la kono namo parce dole bi je wala mire asen daro se mire ndima ko sabi ko kare handa ko kare batanda namo ko kare batalonti se daro se mire ya di woluma namo ni ho mire ya woso doro baje bi kele la bi fafala bi to tinyala namo bar hanyim fanan be fanan kono askiyen ko kila nyim ko nyim bebe yani notule tigi male namo wata yani hayat o hajan kelale namo adala subhanahu wa ta'ala min kul ba talabul to diya ba talabulu to gwa ba talabulu bunya ba talabulu doya ba talabulu ko be ba talabulu namo wala hasabu abdullah ibn ubay ibn salul kila sallallahu alaihi wasallam muhodole ki jita la jita la kolonto abdullah ibn ubay ibn salul fana modo fana ki wala ben kolondala do be kenyere banda kama be le ne tende butu ngonde kodi dole ba fo kan ku voli kila voli mo ba tunga fugo ba to ekuter ba to abato le ngola sale idul denna antulintila aba kuma le allo iyo idul benna iyo se tunga ekuter ba to awawa naam okay abdullah ibn ubay ibn salul naam aham ho ki jita dula kila fa wonin kila bentaji naam ni ko yin ko faida son ko nata bunya temaji do kila hanki do hanki faida hi faida hi da fita gushi da honda naam
doha ansari kili doha muhajirunol kili wala kola nabi men fola kumo to jam abdullah ibn ubay ibn salul aw kila alayhi salatu wassalam kila ko be kala yinnati arabul semen fo o thammin kelbe ke yakulu aw kila wulule ken ahidom yaja akoy to kila ko ko be kala wonyani fa kila bota makale haybura na madina nam e to de hiblo dun kila ko nam mi sina ni to kila fele be nyoma sabala kudo le ngalo ko nyoma saba yani hala fi place tale bulkuwa nam ko ni kila ko be kala menti wala mukarabul se men fo ila wulule ken ahidom ako bari ko sido nyin kemma ko dun tam madina ko mo hobalu wol se mo ndingel labo wala mo kila na saibul itolo mo hobalu nafi gol mo itolo ko itolo nafi gol mo hobalu itolo se mo ndingel labo nam ni kuma ga shi da kila ma qur'an ayi da kila ka aw kila alayhi salatu wassalam nam ako mo hobalu men yani able ibn ubay sallallahu alaihi wasallam ko mo bal mo se mo ndingel labo atala fa ko ba sa kila ko bar ko bunya kallanke ya aba alle anin kila anin ani mu'mino nam ala made bunya anin ko be ni be yala o be dino la mudal tonyala nam ikara muta itere entere de entere mu yindi nafulo amu yindi musolu amu yindi toho amu yindi bunya amu yindi dingira hibulo le ko karla mu yindi nam mo si dino girma dun kele be sabu ba ala kana na baro bula nyin ko yini kon nam ani fa nyim mo hol fa me ngalon ko ibe lori mbi ba samto bo ko fi tigi toti me kuno o fan tul kuma fode nam ime kuno bi ime kuno sini nam wallahi summa wallahi ni le fe jarabola ile fe do yala etrin dino ni dina mo holla nam mel bakan to nyala mbola mel bakan bu zabzabin la ilaha haula wala illa haula men munafi kumbati koluto ni he kenya menji to hofu ni he kenya menji to hofu mo si wal fode nam walnin do yala fanamu ni maso de mi sa sini wala sa to dunna nu me be da lu me atala jagol subhanahu wa ta'ala nam to nyafo mo ho ni mo wal hadiya ini men guata wala guanyo hayati to la fenna nam hari ni diyata na fanta tarala pagi nafi wala miti nam to nyafo mo kendo bi kanula to nyafo ini mo kendo be dunna bunna kila yo bunna kil wala mo alla mo holti do hati nyawo nyen bare mu to nyafo rin ko la mo men yi ko hi kele hi toti hi fafa wallahi hari ni wal diyata fanya kan tina fa nam pagi mo le de mo groupe ndo mesa mo nafa nam toro ni be nya toro beti meya ibe nya toro masin tajigi ya mo sifanka ini mo sifala kule de here mo gon titi nam na bunda mi na kuma kamilo mun kabilo more yati nam amange do liba fale ko do hankili ko me sitti more yala tende sitti more yala ndefa kundi mo moro let nam nda kundi mo morol atolo nga saga fo nda kundi mo morol ni me mallal nda mo moroti nankan nsi allo bata kunto donc abata kunto folo bare ni ala sonta abena ala le ustad bena ala le meta demande la tahama abena ala le parce que alors c'est bon ko dina fongole ko awle je perdu ok to nya fori wala mo men ni kon akedi hi hasidiya kana mo siba kaf nyoya nam mais même fola atro man moro ya ni men ngalon ko bakam ngamen fal nya sayende ni musa sawale na tante kan sayende ko jinno yana silanne me qur'ano ayo safi me to may yelema atombo may asafenya may yelema femman duwa te femman tara koto munento safi gema safi hadama pura fanjara la munento karanama fana ruqiyya munento karanama no ngabula munna mewke nam itade ko moria na alfal baluta yindela na alfal tume sabatiri neka andul jami jam famen nabi bu hole ba ko diyata nyawuje ni siti me satinya ka funyo mal diyata nyaw ni siti me batinya nan fa kilimal diyata nyaw ni diyata nyawuje ni siti me batinya wol ko ko ta nyawuje ni siti sa korti ala kotinya
mo banda ti nyawo ni site mai isa korti har banda tinya ya do kenal nyawo nyan ni site mai dafu ha hajo tinya ha inda tinya ni men ko bi ko dal fal silo mo de batal fal den de badal fal dohya badal fal nani badal fal dohya ko wo fo bi ko al fal silo mo ko do la hamuni ne kilinte nam kudo bi ese munu nyale man kilinya nam ndi safu san konta mo moro lati nam ko moriya kuma kan to men tumen dal fal kunna nam par aske ndele kuma kan ganyi wala bente dal fal kele bokki kenya kilinti ba la wakalla ala kumo to bari baro me fatanje al fal hakaranke mal fanyilu wala fo fay dole cb itas wotumo ye molu karam iso nya toro ko yimbela balu ko gole yimbe bal wo mi dino tinya wo mi la horo ya tinya wo mi nge fanna koro hadati tongoto wala hanyim bekel net nin dole batana bi moro me milari etasiluma me milari fana nyima me milari mobili nyimaluma me milari musu nunguringelma me milari nyimbema me fana man tana jawja ko karla mo nyinti al faltu nyibo isi mbe jala non bi wala bi tulbe masaba ko le magi ne wala sene ngaw sen ko mala fan la moral mala fan la silo le nam ala fani ba folle ala fani menga te bal silo ke ba folle wala sabe ko muslima al fal want nam ni dugo ko le fana mu ibati nani ibati do nam nga ko mol tenten donni ila ali salatu wassalam nam buntalo anena hakila kinne sallallahu alaihi wasallam na buntalo hakila kin sallallahu alaihi wasallam jonga hadiso nyin fila tabi shayba ya hadiso wala hafila habo abdullah ibn mas'ud la hadiso kullu men nayin kila alaihi salatu wasallam yisalta ibe salika la suite nyamen doro buntalo hakila ki ibe buntalo hakila ka bul ko ninge makila na sagi alaihi salatu wasallam nam aqul la'ana allah al-aqrab atala danko atala dohya ma tad'a nabiyyan ghayrahu buntalo men ngalo ka ma nabi mul tuji ama nabi mul fanto atala dankaro ba ay ko ngakila to sallallahu alaihi wasallam la ma tad'a ma da'a aman turo ke nabiyyan ghayrahu anabi munatano buntalo mo bo nyogon ama tal dankaro buntalo bunnin ko la mude bi ngi mun kila na mun ke sallallahu alaihi wasallam nada jikiran anan mira na di mira yi je ba kon ko falanta ko ke je nyinto ila habul kon ni bul je nyinto kun kara qul huwallahu ahad an qul a'udhu bi falaq an qul nas kila hayna kara andi mi ten kunta abulot afateto kula wuyu sabo ko di iyo qul a'udhu sabo qul a'udhu ila wala kara andi mi ten kunta buloto nam tunga sai kumo mete mengala onko ni kuyi soto ibe nya pour dimi be ma buntalo kindiro musine ba masala de ila hayinke de bi buntalo abo ajele ke fen kono ako hokeje aha buntalo habulo men buwon ne dibi bato aha jigiji okay qul a'udhu sabo kila holaka hakar handi mi ngel jata bulo naw mari dita mu me fo nyade mor yalla mu indi ba fundu mu ya namo mor yalla mu indi fo ya mor yalla mu indi ba fo seneke nam sada ko mor ya ina mu mor ya ti ama kono la ama sa fe wala ama kono la bunya ama fenni ha sabiru dam na ko to halaban hasale sabiru dam na ko to hatalaban sanna obi ara mini nyohonna ha murmuru bala bunya ha fogol kije kila mo kijan ha karanne ha tara man kola man so adibin ba ila sallallahu alaihi wasallam nam okay ako inke kila ko inke sallallahu alaihi wasallam ko kuma fahamu ta kwadi ndata je fahamu awa nga potin no dunga da kila sahibul kan mene fana
moro yaleke nimba fole kila moro le ti ala sahibo le moro ba moro jong moro jong nyale fala hasilo mentanari itulme koyi yani itulme kila le koyi ndaka sababu sasa nimbunta hibum albal nihi wali ta mosile nin sa hamu hokin isa mosi ro falan be ko ya to da fole ne ko na yinti de ne hemen dima worole musinen ba lo sidde musinen ba godle musinen ba salamut take balole de ni wala ente sada habla di kunna sada habule kunna na me sa ho fa ali yen isa me farasi jandu moro do sa ko fal sada falo sadaho falo sadaho sada ken ne bala moti de ani su sada holu ani nyogo masada ha sada ho fa mo falo awa nal falu ni na tiga si mosi ni mosi atal de maroto e du ningele seninya fani ya foma habo mo foma habo tam fa tebenga ma habo mo nano habo ya ni so ne mele seninya habo hasiya habo honnonti ya mani ala tala fo adal to fo le sia atala se barako kile duat ni atala se barako kile duat saja alhamdulillah ila ko sebe no ite bema wala silan ko ni silan ko sitala wala harge ko atala ko naki wala jangaro atala si jangaro boy kayle duwa la barako sabula namo haben halala do moma ko haben do moma men be seniyari inenge be seniyari haramoma abishen nyama abishen nakuma abishen ko bagan dangama abishen ko bagan foma abishen ko bagan kurun mumbi nenge kan altala subhanahu wa ta'ala alin to nyafoni ku kendeke isonne me fanan be seniyar ne mo honnenti yama hasidi yama be so honne yama kukurun wato sidi sonne me le me abule sonne be sinaro be man Allahu akbar o sabu wonni atala temo sine fentiji parce que alhamem atala kena be nonne ibatala kena lato atala hibule kena celola hibule kena men kanto le be jele wala sa ni ko ya atala si ko fele ba ibe sula munna adu atala si ifele kibe sula munna adu bemba lubila e bari ifatti hakeso mutafanga hatarbi bemba fana na mi demba na mi demba no ya wala bemba ke munti e bemba ke sewa ku balade parce que déjà ita soto mo limite ifa misilimo dolati de atala nema ba namo ara ina rasul fana be ko to ya tare be dino be bulu ibe dina karangala ibe abu safila ibe mo karanda sewa fana dangalati namo wala sabi to manni itul fana manne dangaji sewo dangaji fanda koto namo baha menke min baha menke sabati ngol ngay ima janga kewa ko ngay ne tarja yo mi fa dunya ko kunna de ul safa ala ko le ko namo ul mi fa wati men ni hadiya la muto be sile ko ngay ne tarja ko la to nyama hadiya ko san ha ko kunna ko la to nyama ile na fa ile kunna ko la to nyama miskinol do ya hafwarul do ya habadin toro lin toro ul tanto tine ul sen ni ko nyama ala ko lamu isa ka to nyama ala ko kunna namo ha ko to nya fasa habadin dema habadin sutura isa ko ngay wol tarja musoli sutura musoli kadi ngay bolle bo nga nyon te tamo ke nga nyon dema nga badi nya joko ke nga wol tarja ul tarja wolum uta nyama wolum nyon dema nyon sutura nyon longo alfa ma tu anyama ibe kuma ka wala mai man kuma yin mai kontolla tu nyama kunta me kerin bide tu nyama ko me kerin bide sai fa kuma fo nyama namo ku nyama ka ko me kerin itolo konti loro woka namo ngato nyama ni femmantu je fabule jifola ngato nyama fo ni femmantu je hagodo tala nyana mengalon ko almi yamara la kila mi yamara kite ke bande na mod asike ko qur'an ayul hasabi ko ke bande amol hako do ko ngato nyama ita motara nyama de ita motara alfa kendele de na iki hotara le yo imotara ken imotara position kende to halabani hako ta ni hota yo ibo fono le lumen ilu alnya koto fenti yen ferenti yen lumen na wulu ba fono lo wulu ngoni nam
mo isia mo te nyawo ida alon ala hasiyeti isia ti mo alon ko hako hasiyeti mo wal hako la tangal inda fulo na hako dima ba ko tan ke ba ko ke ba mo de ke ba nga tar tenne ya kene tenne me nga ki tele bi tabi ya hala wala ma wabe gaburo tabi ko men de bo kala male malone awali ko de ko abi sa'id al-khudri ayin fala hadithu to ila alisa lama sahibo do labula yani ayibula mission dole la nam ni waya sinyin to kila sallallahu alaihi wasallam ala sahibo ni waya sinyin kono ina ta jilla do nyini famille do la quoi waya shi da ta ita hishi ta sate do ma sate mo hole ke hijigiya wala ego quartier mo eza ngaf sate do awa sate mo hole man so jigiya la ibang iman so jigiya la kila sahibo la tisile na tantanga do fanga yen ding sate ni ko ma dingrado ina sabatino ni bila kuwa no yeto fonyo ebeno neni ebeno ina ta yani buntalo na ta ni moho sate yin keba dogu debi buntalo sate yin keba yimbu sate yin moho la ko be ni nyanyi ni mesi dimi ngaba kan fayda man benno keba ni dimi man bende dimi ko bende diningela bar keba yalla ko so mo habunde ba faada la fanka way nam benda diningela ba nam wala sa ba ha mata bede police ko be kata dimi ngese iman na fenso to men se keba ina fano kafu hakini ma beje bari hakini ma taroje asina kul na hakini ma taroje jama'a dala nemo no moti bari wati jama'a din kafu halene nam kafu ina kafu ko hakini ma ina dafa kaske mo wol men natan kanje ngamba jigiya aske meta fanda sa fo fendo staro fana buluba nam awai ta ho nyale kafu fele ba mo ko nyona mo kin haja hafo nam awai ta haje dibi ta ni sahibu liya kunna kunti go fele faida buntalo la hakin ko fenda fana buluba semen keno alla nasana fano ba mata do ko be kata ma fen ma na fano basul nam depuis hanyin fo ko je iba kila sahibu kono do fana ko kiyo kabe bulle ina ko ruqiya mo sirlan bibu ta hade addebi makila ne mi kara mo sir kula ba ko je ko yo mo sirlan bibu haka be qur'an wala nam wato mo shide ke ga nga jigiya yina na bulle ala alihi ba jigiya la ba sine ba alihi ba jigiya la o keda kule menga ntoro de nga yina bulle almanson albamma ma inna na fura hanjigiya mba woto nim fana mba femme membulu nim fana mba nim fana ngala bara fala saralde nam de be ko fala sara edo ko basi ne bento ka ngala taha de pa na ke nyinya ko ma menki amunke hayma dan yiro la maba fahima dan yiro la maba fahima dan abimba hormole la ba fahima da fa hormole la walo sasa ko hormonte ko lu fam kafiro ko hormantila nam yen hormonte wolu fa kafiro la ba woli yen hormo bi dal bande wolu fa hormo ko bi torlan nam ni ho fa na nyala wona kafiro atla ke muslima na fara kafiro ya ibal ko mi da jimbar hormo ba fa dal mo e haje la hatra fakir ka dimbe ke muslimoti ba se mo se ke muslimoti para muslima ko na fa ata takuni wasike nam awa ni man fen tara amanki ko matara man fen kija ahamunke alhamdulillah rabbil alamin awla kara nam ha banta après a musike ba nyinna nam afaida afate firin dama wonde ha fenge bo gadola nam afate firin dama wonyale anata wuli buda atama masha Allah dimi mi boda afaten ago kalni ke nga ko men fo kala ki atimma ko yele sara ko men fe sara oki yam awa de biyo ke sine nasa be handi be handiri ma fana iki ba talala nga mo suro yo ko no ko ngana tala folo de
nga samba hankila sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar nga samba kila folo ansa kila bi ya marjama dila makoindo pa ko yinge kila ne man karanyi nam ban fa nga ko yinge qur'ano barko kamma dal hadimi bo ke yinga aba ana fen fran di ina fen di mo kun koto ina nyin ko nyin ba kele nyadi nga ta folo nga kila bi ya marjama dila wala mislimo hakilima ba gilito dunya marsama nene anin toho anin utanolu nam ila le kulle nyini ko kuto na maro kila men fanya se karamo le nyininka nam ka bolaka aje kila haka nake amaki nadi kila wala ka haka saki nin fendu mo fanta mut nam ila da kila sallallahu alaihi wasallam nam kila ko ke ko jonnu ngi tel karanyi mo sirojin ko de ngi tel karanyi mo sirojin ne jere fekete ko kila mo makaran kile alaba ha saba qur'an wala madi ina ko bawoto ki bate be simma bawoto fenge ni mengi sa be ha men ditama ala faha alham falan nebu do safu jende ko moriya dalilo go yinati inshallah iyo se moriya dalilo ke danati namo o sa ya men dal woni mo honnati tekam ba ko ngoba diminna ikaye ko million kili wa no ikaye ko wake bar alsa hade ase ke hayna fo ke ko ngaji ya yinal bulule al manson waya silela ko sabule mfana me ku kendo nyin keno aliyenga mello qur'ano to pas fendim kumo le mede mbata yeme aseno no ke hi jigiyano e hayin kiye man fenna mutila ima fenna mutela namo ne to ki jigiyano yima tima fami yima lima le sarantiji namo ni wol man yima yema ko hi toro wol fanya yima ko ambe yima la malde bar fo fa fendim maji fa fendim maji namo mbawto ne fenge de adenta wolle jigiya bali yalla namo ite me more me mesire ibe mo wala godo lamu takila ke mo hajonte kela godo na masutula nam hajonte kela godo na masutula lu wolu fanya ibara mutakun siyama afana kela ye bam ta siyama lu wolu fanya godo tanketi pa abitama la be marcelele ite misilimo ise ke dalilo tite bari hay balunya do be ni mo ho jakan ikara alentato altalanta tigoto abadan nam o hara bendi tel masakila nam balunya do be nem hojo kayo walla atalanta to ni albe mo hoto har mo famman kuma yinda famule be foka me nyende kela nam awa sahibul habaru innake man sarala mutele de kina tika moriyalla la sala mutele hi be jigiyala wali tele sara yin shine ake wumko killete na tarnu fente wol manke muslima man fo nyimol kunna ba ga kin muslimati de bari ide ma num fan altala kam ede muslimo wande ga kaman kende silanga ba dangaro bala ide ko de ba ko ba fana godoti usam sasan mi wato menete wato ne man tambi mi ya yin kono min ha man toro kanu nyohonye min ha albala kanu nyohonye ya hero ko nyohonya bi wato bolis Allahu akbar nam ide be sigri ila gulu kankandi men kawonya banta wala gulu ko soringe ide be ila gulu kankandi men kawonya gulo me kankandi suidi me boje qur'an me karaka hana mo wala gulo récupérer dono gulo be kamba mo hol men binali ke sina ika hammo indila fayda dolo lo maje do be nabi fa akili bar mata san hero man dai na ko la sa sila mu nyumanyo la tama mo to ko ka ha isi akil to ko jamfa bi sitrila nam fadi jamfa bi ko de ni mi hakiltu be sembo sotuli male nam ala hide ma fa itrata na lankan nankan sabi ikura ti law nam bar hambi idanin kola silan kula hila jifinge ta hadabu banda wal qur'an nam hila jifinge ta hadabu ko afunfunja buruja ko hila
ni mo holbe ni moltata jumoto ni jabe foka ko tabula kapine ko tabula furida ko awa ni obota ke mo kurunwa nyabutugo ani mo homebe lo ni mboto mor kurunwa nyinya menga mor akila famma mengo ka le silo le fasaka na bota kurunwa ya na bota ni mo kurunya sentano police ni na bota ya doro ani mo me nam siga afadi nge beto o senyor ni mo menga ni moro ni ana fa moro fa wada ase malle ake adi alfala barasu ni honna menga fanke moroti billahi menga fanke ni moro di mor shaytano ni da bota kan doro nam na iwa semme sutama harfu fan dumuro menga no gastara kika mo wolu fi asada sikari sikal al famille beto mun sina ke boto hato akili mo hada dina dal famille nam bara asike mbadinge ni mo fanya diatiba sima diatiba ide be sigiri tabika kuibe alla kono nyo yaka ebe le badinya ka hatinya adala ko minga adala hafara to hola ko hinno men tarwol tema ifele ila ko kam tinya kan sikolu molu tema sina muso wana sene kan hitare tabi kan ninga nyinka ila mora tabi kan ninga nyinka ko fayda kon te ke jina musule jinin te marika da nyawo nyen ni mal fon sina mal fala baral la bambalo bam yari awante ndigo sembe to endema asa mo fane ko ina tumo bente de wala ni moro ani abeta ka moro menya sabi no fan so te mai sabi fe ele fatinya mari ba jahu ya ke me bai sina musul tema da kuno awa so fana kunna fa yala haw kunna fa hasidela haw bula ta kiloki nam haw hanaw bula bula ta kiloki wolum ni ko mo kare mi jahulati idi no bula kile kel idano to ben kele kama idano to ben arme ko taha nam la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah nam ko fele ni wata da butugo anakin dinyo famula anashi da musu dinyo famula o je ne ke kele kela movement na manyi asa ko boro ke hay fayne adu dunya bolo dum wolle mo lulu sa manyi dunya yembe wote folaji nam ba movement nyandra sa ko moro ke hay fonye nam ina nyima yake ngasi ina wole la meoken koroshi de ba kurun ngay bo me boko ba fala baranya ke ake mol koroshi ka ba nyima ado nam ate nyima ya koroshi la nam mako awa mo ne afele abatanyi engagé ha armée idoki ede ke bala fala silo le alfa jama eta hintere ila alfa jama namo alin kunnaka namo ni mo tan mo wasunya hala golo des journées ay bora ani tare isige ila moria gul kan dinga jinka ko no c'est bon il est na jenga ko sa ko sa nzala sai ko ne jege tala namo sungole mu abe sungole de makande fanande sungole gol de makande namo ko su membulo hakundu ade ko kono ko c'est bon ka wose bolu sare ko su membulo hakundu ala taga wada fe hakoti wada wodi hakota kabulo hakundu ade bo de ma sunke ba de ma sun dinga de ustado ato capitaine fanga momenti halon ne ministre ni mansolu se dum menekam ya so waja boleti mo membe jamano kunna ka be jamano mansa ya lela jamano be hakko be den ngala wo hadwa ka wala habaro mo monti ala ko le terje mento te ala ko kiti la hatwo tom ka te sa de mama sa fe karamo be ta ni na tota nsi de mai sa go hamuta jamano en map plasi inte bola inna jamano wala mu usal musa sa ya wala mute akere mi jenga gina nyim poinde je men fote juste tennem nam janna si fa dal fatu se mo de ma le motor lingel dema garo ha beka isa qur'ano kulu safi nas hadima isa duwe
adal sini mantoro dual barko kam adal sini mantoro tala nam ko nyima ke ise mol jabar ko nyima la ise ko nyima fanan ke mo holi nam pare bita be nyaadi ise ku don fasa ido fami kurunya ko fasa ka ndo kam fitna ko fasa ka ibe su nyar ko fasa ka ibe hasidi ko fasa ka tinya ka be futu tinya ko fasa ka ibe lu badi nyala kunto ka ibe badi nya kunto na fasa ka baro but yulle ni moro bi siyama nin kemina ko kadro ko tabe mitan no imbe nal falla ko fan jati kan usani ni ko fido be bata be wulo kon mol karankan amol daji ibe sene ningel lawo fe be balu ki kan ila fanja ni la fanya ko mol masiya ya ko fan fomin fota inama awol fami jawya fa hal meme wulo kan fantide wol be jawje be to nyala kay be badi nyala kay be to ibe geyala kam ta fu nyen chuwe ta fu nyen cha meto nyafra je maf nam nyamol fi be to nyamol fa saka hatara mo hol fem nyako anabla nuh anabi mo nam anabi mo yabe ngalon ko i fan kulu ale nyawo nyandi ya qur'ano kunu hala boy ya du janni hala boy janna imi anabi mi yasoto anabi mo yamu sugandiro da amanke ko bulla barsa si mohoma nam alla se mo sugandi kan be moti nam fan kulu ale yen hi tami mo kulur nge bela yani be mi yasoto ni bori ni fa tara sugandi hikat nam wani bila nuh alayhi salam wala baro keta malo sawjal najjar fo mekine sen lamba malo mais kamunderi ndari c'est ça najjar nam wala baro keto wala métier molet ande be mola mude o tabo jigitaka abe mol kawandila abe mol tombenna so anintilo nam ni nuhule métier mo yinti ete be min to no na koto bila si jama mbi tabulu nam men yite bila si jama mbi bulu men ganyi kiyete na sigla gulo le kan ila moria gulo le kan habanu je ite ibe mun kuto bila si jama mbi te ite bulu atala ma fangala mun ala tema mun bi ne ala tema kite jine kawe famal jen la jawi fangala yisi ila ja kite balu kan nonni kita man kambara ite man kambara ite hamul haju jara toro ali fanga long nim hol ma ibulo bulego hata ha debulu inde balula inde bagi yima dunna inde finfenkela fange mecenti la fanya ko mun kubi ni ala tema yani fa si ka ku bala fa muinti wallahi suma wallahi ustadu meme fala mo hol fana nyemme se tahadulay ni fananto iyo ngada mun kubi te ala tema men ngayi te kite ni sigile le yemul haju jar Allahu akbar nabi nuh ande be mol mutande wala mi cheke da kamunderi wala ko jangol ha mor yalla long ko jangol inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko na jango tarabara ko tala ko mor yalla ko sadir wojana fashi do bulale ko ni ene jango menje kamunderi yalla wa fashi do bul ne jango menje bul ko wa fashi do bul ne jango menje seno ko wa fashi do ko jango mor ya gulole lon tapi ko mor ya ko jango hole masibo dajjal bi sari bi de afanya fa ha fay fonyo kon afanya riga halu misiba dinila kun kon ide membe sile la bukol ko jin ko na fantala kuma kam manne te kam made to bi mo hodol nafa asini mo hodol nafa nam pare bi dinige be dun gare so sollabi nam riya naman bi mo hol nafa asini mo hodol nafa inshallah naman bi mo hodol nafa Sénégal sini mo hodol nafa nam dunya tanna mude kila beta ko men habun kurola adal ha jibini ko sate halaji kila ka kiyetuji ni bi mo hol ha kon sini mo hol sakan Allah naw tay fo be mo be misilma nam ida ka ko mi ba ke balu kan be ni dia beta sembo sotema to nya kon bal mo do sina ko mo fana ide me ko kuma ko na fanta yi kuma kan ayla do sina ko ba so nafa nam ki mo hodo be abi mu yi wol fan do nafa kan nyamendi
abita manyama ka be mo nyalla anabe nu hule le baro ke ifongoti kam deriyat Idris anabe mo le mati atala has ya ka anabe mo namo wala baro ke tamunti atolo bari ngado fani karo tela tayer tayer wala baro ke anabe mo le mati atala tato asfini fini diabo mo le kan atala fa foara anibi mo le mani bi mo do sijabile bar wo betugu no alla hamol ki ala ka mol kara atala ki dino yinna wala hasula ana habalu fa abulle baro habalu wala hasula abara amando en ka bara amando en ka balu rantide usa barante namo barante moriyati namo moriya bel dono ni mo honi ndegu nati kan jangar kuto ilan kuto wala fongo ha mosi na ni me fongo ha se fi hadama ya qur'ano se fi ayi kwala ekenole hada bije ntali ala ke alfa du sia mama ngoje ntali ya dal alfa men je jamais pidi garan jamais ntali men ma di wurbe gudu kuma fala moye be gudu lam tara mola ila mo siro men fo yinde mo ou bien xana so ça fait ko yi kwala yi me gala alquran o fanam ije men matin amma ma fali alquran kulolo mu isa sa non ime fe nunje me fe boje khatimin tato fushin tato namo non ha babar ko kulo in karanga gu o me ko wakono non kulo abe tawlo ga pro ni mun kam alto hola mu fa alta se barko ko yin be jam ya hol ma jam ime gudi fanan na mutam hola parce que njokuma la gudi kule ime gudi makani mo hola namo foni hamen di made o fanan tugu akunke mana ki isaji nyato ki be hata jira malde namo ko do fa ka tuje ma ko kamma namo alfo do fa so fan foye namo o do fa ye woro fan di ma wadi ye ko do di namo na isa keten ne ni ke ba sa ite go ki sigi la ja ade be mon titi ba ko ka de be mo din titi ba ni usa ka de be mo din titi ko mala bule tiki fan namo ba ni be mon titi iman sutu yala bi har mo honni ma fan titi har mo honni man titi o me man fan ya haramu afanga aman jam fani haside haramu afanga o mo honni malati on to wani yati ita ndi mo honni mati kala bante e ma mo holle be mo holle na fulu ni men tali bulo wonya alon ko fana ko dimba balo le kunna o jinabi hajo le kunna jinata hadi bulu ina mo holla ita mo awa Idris nala an be mo yayin be amma ba kase mo holle hajo jara amma kase duwa mo holle yenne amma kase ne ke mo holle no hamun be lori mun kan wala mun fani karoti telaya tela ala bulo wulde albe alto baluku kambe ato men qur'ano fangalonde do lu men qur'ano lo albe baluku ya qur'ano kuluge karanna dolti nam alfa men dul ha mano fangal ala fiseti ale baluku kunna wulo kalle jaba ali altara nya atuli atala nya ko da shanyi mo hoyti baluku fanya nam batul fil abi balukan ale halalola ale baluku alha men fale alba fanto bunya balunya sifa alman juta alfanna ko nyin kunna kallan kiyaba litaba dun jama dingal do Allah subhanahu wa ta'ala qur'ano e men belgo qur'ano to yalte mi mol toro kan e mol na fulu dum kan e mol jam fa kan e mol na fulu kalabanta kan do ya boli anin kuma jigo Allah ya subhanahu wa ta'ala hada bi hada dunya kallan kiya ko be marba na place be ko la bandula sin yinin kawo a folonte de ko la bandula mu kallan kiya ta folonte imu holle ba damne kallan kiya sai dundu nana abi do hoya kono o se mo kini de o ko la bandula lam a folonte nam ye moje bi abe basim baba abe kat kono abe muslima lu tema be bunyima kono ita hana woje a jawlo malaka na jolo ho bulala ko munna ko wande hakko wala bala ibas maga jahannama wala sakini kini inna lillahi wa inna ilaihi labandula adala ko labandula jahuyata min gel jahannamot a wulu moji be kono futu bay samba kan donnete kono futu dunke la sa alta jam faade nam ko le mi ha kono la fa nam iba guru mun ka kono be basama jahannama nam woni se kini ta ko ja to be nyamori ni fe banko ka jaba gensen woni si sewa ifa
ala mbula amina bani me fana silo infana kala matala hakili nyima dima silo buluka nam amina ha ko sa kana tanaka wonte de almu fa ya buluka la fa amina amalu la yubla wa dhanbu la yunsa i'mal ma'sida kama tudda namo ka al amal la yubla baro me ko to de wa dhanbu la yunsa junubo me fa baki malaiko te ne ba sewe kan ako mal ma'sid ko bara nya mengi dia kama dinu tudda e julo me de bol sarali Allahu akbar aba ko sina buluka be mu kunna gwa ta man shedo let i batala ko kuji manta buluka kisan fanto baya kani ibalala fanna fisa manta kani bala ko kani balala aba ko kartum be janne biya be baro law o mundi ko garbe moreal bi afayda to baro le bi o mundi barakan tawle barako boli le koto ha okay ha ko mo holbe ko mo holbi kele ko mo hoti ite habba mo de moreal te baro ke ake o mu ko sagolete ake o mu kun mayele moleti ba olo nyato tawoti ko mo ba fole menge ko bi ka be to baro le bi o be mun kelila ite mislima sa haringe ali bi te men sonne be o mun kelita la o man kan ku kalida dunya balo asutule ala suja fa de ni fanga jati e kiltu anabi la Musa fa na baro kele be han kando kila bo fa nan kono alayhi salam menga fisa mo ko beti atala mo men da ha sugonde har fisa mo ko beti o fa nga be han kando kele Allah Musa ha isa do sa be han kando hayin kele de ala wol fa nga beti afra de be moya kya kan lumen namo abbe mission do la tu o nyinte kuma baro le habalu halalu le baro kele nyaw nyendi o mi le barakanta nyayita o mi le ko le sagita o man feyita ile balu angala handa fonga balu nga batu ile bol nyanyi ninka bari mo mi fan nyaka abi haram do mo gabe jamfa ka be bol munafulu kala banti yala balu le be jigira hawsi o balu hawsi ha kunna wala hatar men ngosi labanya jawu yala be ker men ngosi wonti je baja fele atamam fenno fangaye amam fenno fangaye wallahi amol na fuluta ha dum kala banti jamfan mol be kataka hana memma de nyo memma de atabol mutaka mo hol abi lahi do me atafanga me ala timano abati malolo nyaadi mo me sinu fa atafanta ko be kunni may barabu abi sulan mo holta te be na atafanta be yele bari yele mo le ko le tiri itafanta ko le tiri folo bar mbolo bajan sai parce que même si tahdula into ni tahdula into tahje folo ya ni dum ta nje ya tafanga ala mini ngala saka adohuluna dinnu ani fempenje hala saka ya mo holu je mo holu be ala halo mento idan na mo ho menya soit disant ka te se kuno yen ka si la fili mo ko to filin to men be jala ni la mun na man kuno yin ye parce que ni dun ta do ma fa ise do fa ni nya da ro isa ro ne fa ko to filo bolu la woni be ben son ni ne de ma ro la mun na ma woni de ma ba be ke ken usab men fa mi pro fananti yo bi mo fa ma nene mangu yo ni moje basi ni ma kono e moje bu ni ma kono e moje ka esa ko ma tala mo balti de nyaw ni mo re ken de balti de nam ima balu nyaje yam wala bi manene la wala bi manene la nyame halama dinge sonde melo halama manke fanoti namo halama di manke bungoti halama di manke mobility halama di musunde melo namo sonde me wala halama digete wo Kenya nyima to nya koto baro sonde me tinya membo ga ni ngi tawma ese boro tega ese boro fitala adokan tasima Allahu akbar i hajo mute yen ha ko abe fano mal kono abe bu nyimal kono kani nene kani marsa tangana mati ali yam faade fa fu wonya barakan tangana mati wala badi meme fa sembola amam bolu halalula um barakan tangana mun no be barakan wala nyaade non o me ke baraka o me ke no baraka mo ide barakan wala nyaadi man na pour hido ya ban na ta pour baro ni me bakili ka habaro ni doho ya yiti la baro fanna kurunya yiti la baro fanna ngranke ya yiti la na ta walla bi ha fam bar ni mante na ji mal hi bam baro ni na halo ni men ba atwa ni men ba akoma halo ne wanda ko ndinga sa yesi kita bora hatunka hala
fanya tunka hala alnya islam bode ye few ha fanya tunka hala ese na ngawala dadi ma ko to namo ese na ngi karan akola ninna din ninya be si karan no abu nangam bala ni na balu la su ko sikas da fanan bala namo nan tala hita yigilalo ke fa ya mol hakko be le saji ma ita bo wala minto salul man ka nyama sal qur'anu di karanna fen fen de ke to man ku jana maka alaye fa mol na fulu goshin yonna na mu hole na fulu hakko botito dimbal hakko botito dingel hakko botito balin hakko botito ite be mu fen fen tarli am holla sateli lu ko no nyaki ha sateli nyaki am holla lu ko nyaki awa moro lu la tanu dingira do hambi boro kilo be do luma hambi mo be safe buru kanje hambi musu yemale bi ko ke fi male bi ko isi na musu bi ko ifa hakili le kurati da mbay nakala na kanyi nakala ni mai ke faida e jana jam faytole iber jam fay awa même fo le ke sorti atul bari la sa fa amuno ali be hakitu le bete ngi ko yin to me moro ya me keri namo ali ngi hakitu kende ke ko yin alle lo men beti yarin ten alle bari nyame beti yarin alle kafu nyame beti yarin alle futo be beti yari ninga morol tabato fele tarlaji etolle mun be sabotin kam do man la do la budun do be tegen dot ite nyenta mo xade ta fanga te bisima ni misima ken do limit kon ni badal te bendinde be njaw yakanne be hasidi yakanne ite muslimol kuma kanyande kala mun toy Allahu akbar namo ibe sabar lale ite hito buta hako min bini tema kana ye ite hakol tanga age lumbene na alhalu alnyakoto atala be beji ngale baro le menga menki ingal do tara ite hi ada hamen foye ila ko de tahoki ila kila sallallahu alaihi wasallam kedo na taka kata ka badi ngel kasi nyima alsade na kuma ka ngadal do nat kila ka sallallahu alaihi wasallam kata ka badi ngel kasi nyima yema betege be sa to nyigi sa toro ila ko ki hafu nyame nabo nyale ka eki badi ngelu ila nyima ya ile imayo misal be bari ngel ma e ko ni bindo mukam bukuto Allahu akbar wala mu inde ko endishida kuto endishida mo ko men kino fando mula fa o nyaman naka far men bukuto fando mula Allah o mu khair bayna na tasu bukuto do mula har nga hakilo sai ko man to dinni ngi sa ko dinni mese banko do ka sa akal ko sa ko man para bukuto sin yo para bukuto ite betala nyatole entara nyato wala ite bi jima ke bade be ibita toro ka bi ibi hasida ka bi ibi kurunyari ma washila ko yelle imiso to abada namo kila haina fayin para kana sina muso de bendi ite jenda mun fola wala mo ka ke bala sina muso do yini ite jenda mun fola waya inda fola ko fi tebe wala no ibe ay ce lalla kuma kan men sa ay so mala asayina ko nyinda membe problem me keri hakan tiya ando mutol di tema haski yafna hakol tango sone iye isoro fo beta wala sinyati nya ye wondingel temo kuntu ye famille aran kidani hasida dum famille kono woni ni toro binali kay tebe kuma fole men sta ke fella al silal marigonya subhanahu wa ta'ala nam man dilal marigonya lusina si menga lanko asa silaka be nyo ha dana fa wallahi النبي الله الصالح وكان جلال نعم جلال ولا مو جلال نعم بركان تاغا من غافو واتمبي دا كو جانغول ما في فو موريا كو جانغول لا ميتي مو موريال باكي موريا فا ميتي دتي نعم ميتي question oui non yo awa usap wadi ibela ko moria de mecheti foni so moro ko kala mecheti na ba musa naso murabo muhammaso yanu nyenna abu nyenna no fam be madam marché na haybe mum fola ne musa naso walu amanta marché ibata dum mo la ko dum mutala ibe kila njami la munna ini ali ni ka fana o ntaxani sabol ta xala tama ko sinim fana xana sir gene hasana hakku tabula kum na joti do man kati kuma tare wala faniya e faniya fala e ko soto faniya mecheti metete la ilaha illallah
adala annabi mo mo jula ite bi fando bunyari memma ibe kawari fama ko men kunne ibe julal fa ni fele kan do hoya nyala o julal ba annabi mo ko yol si munna ite awa abe fananto e Daud fana o golelo isa ko ndumo o seno mo yale nam ite bi bandi numo mentara ko numo le mete ko numo me numo meta ko me numo le be no honta io Daud ba ke numo ti jande ande bo wasi bawoto na mo mi bawoto de bawoto ken numo o jama da famu ngam fantara numo famu woti nam hala badinga fu aga fu hakilo to halu fa manku kenu ko nyima bunyo honto nam hala badinga fu hakilo la halu fa nyima ni ko kuna babu honto nam awal tala ne mo fele ko mo mati edun ko moto ida tala digi e komu Ibrahim o musene kelal nam fala nam Ibrahim fa ngame fa nyi fanga wasa bunda fa ngala wo nam min madande nga wasa bunda ina wallahi ende meke le mutana nam ni me senti le hewule baro ke ise menno nam bare yisi tem fanya fi kunna ko moro limiti ko isa ko kala falla sido yisi kala falla haysi wandi muso ni wandi dinga ni wandi kel ni sate mo holu bema ite ko tarame boytala ibulo be nunguri Nanti bara. Dulu dulu do famo bara fa lo jaw. Ko barakata le insame le bolo babra ko barakata le ko dunia be fere digla ka. Ustadu ni atala subhanahu wa ta'ala ha bulletin. Me be comment ten doro andi yimbule no honna. Namo. Wallahi simo mesi ko nyini. Moro ya nyinde bi mo alhamdu banko kanya nyina be nyina nyina ko kafir banko mo nyina to din sotu la hala nyon kan namo dine man kare man dine lo ado ho me nga din kara dinga la fa adinga din do fongo o do fa bale bulu ibulu do nyoho bulu ko kata dino fa san satel e bole jam men ya moltre be karanta beje beje ina bide demal dino lo koto nya wadi dinga la moto mo dinga la molto be mislima bangol fananka be dingra daji ko sustole etana jasine ye dinga so do jam moro hila nyonka wotu mo ita famal ko mo dinga sakara dino lale ita famal ko hamo kan qur'an ko na fa ita bolo wotu mo awul bata ko hol bata kan bata kan kunya e me haya folo ko kabedi dida ya ko karan ina karan ko folay mu ngi sula hamola godo sunya hamola godo andela hamola godo do mu jamfala wala do jeni wala ken do bati bulo du ñohombuli ki betal dino la sabatal ta satila albata kala yake dino ende namo dino albata kala yake kay namo halo fo jamfantungol kala bante ni hibulo du ñomo keda dino de mal como ala fasar namo isa fasar no nyaaw yandi ara fasar ko makama ila ko le mo namo le kumo men fo ka mol ba fam kan namo ma fo mo muslimo me dino de mal par moro hi simba momo ye moro yake banko yin kanjan e moro yake jan ha hatila isi de makot pake dino julo manyan duna jamfanto bul dino julo manyan duna kalabante bul dino fa manyan duna mo be ngano ko hidi jamfa banko yin kanja o bu jamfalet pake banko ite di mankara ya jamfale fona hatara men bata tubi ba tubi la da fana ne tubi da fana bu tarli bu ibanya bun dugo mobili a femmanyan tarli bu entele habe ya be kisa dawot tubo le joti ba tubo moti ko ni atabage ko junu atama hakoleti awa no ya junubo beje hako beje namo hako fiyo saga tigol lama junubo fi fan saga allama subhanahu wa ta'ala hamani mi afana sagi ko bade ise mo wol fenel saga me ya to nyigi men ala mutala
ni du ngane le fada ko yam fam ba ala si fa ne sago mala kul do genol do do le mingeto fongo le si fa sa ala subhanahu wa ta'ala namo mun nan ko hako adin junugo kila alayhi salatu wasalam ne ko sahibu la ko mo makumo ko waha jaw genoti ime fo mo hoye aman genol jaw ya tombo ba kila ko mo makumo waha jaw genoti sa wata ikete meraji ne kawo nyamin iko kila ko sikino nya kila kayen ko ni yabo makuma no ni ay genoke ini tubo sag alama ini misita tubo halsa da katala bar jam fay bar ko ni hay mo ho makuma kale me yam fay ma fodi yeme mako fono yam fata ya fa yeme fa ko fono yam fa banna ba me la ko mo ho makuma amanyi ko basi sa wala kila ko al haqu la yufa ko me yam fona to ko yam fata nsafu ki anana atharoto ma kila al bangeto de bari anana atharoto ko al haqu la yufa haqu me yam fa yin kuma kan yin fota hakko me yanfa atam kul mengano ga be jonni jongol tema junuba be jongona ma dugol tema ya men namuta mo hola ya gudo men ya buri fe men namuta la fongo tusala ni tubi da fanya ala ya fanya men tunka ha faado ala yam fatima wala lo din tubu khalasata ba tubul mdo sartol munyinti ya nganne anim fana ya nganne kile wala mtubo nganne khalsa kini sage fana anin fa ya tala suno tuje fana ya ko beto yi ide bula sa ko be ko anniya nganne ani handi misa ani ya tala suno tuje ide bula sa be wala tubo sartol ni kamal ta bante ibal bo jurbo kon bar hako yo ye bungol lo ye mobile sam ni hawle le sagi ni ba sagale meli mai e fenke sada hoti ide bula sala amo ho bile balo kono haramo bile na fulot ko bo lo je sa nga men dunje ya watu nga kisada woti pour fongo de bari ya femme me lori itanti ita go lo mu de nyone na bo ina na bo lo doro ba bo ifa ma tante ba go lo itanti go ndi tati ado ko sagi la silo kan abodi jama be sagi la non mawdo ni asagi de la silo kan la silo mu haramo lati ibe sada mo men bulato abote mento jonta moti nada mo ibata de hoso fe fe aso imam bara tara ma bola fushi awa hajjam fake o mekun ala mu'minu lukum jamfa yo o mekun altala dal mu'minu lukum ibe jam fake ibe jam ko mo makumo manyi mbole man ki hawo safe ko mo makumo manyi de namo awa sine ina mo bundati tu moriya hatubi asoto fengel man ina fiara sagide ya ide burasal namo ise tulun kumole me ko na fulo sot nyama ni kado munya nyata o tulun kumole ti ni wala mun defa si ikanta hangali na fulo daga ngana do munya nyimal tulun kumole mo ani nyoko hakili lese wa kumo ni hakili la kumo kalo je tafama ni mo ina godo tasa inde ha sunye ila banke ha vide gwa tan misirolo ina daw kuma kan da hale koto ibo jabile nyaadi yon fana ko ni amo wadi mo fanta bonya hada kafiru le mal ba man kafire tam na hibe na doza ki hembe matora aske tifa mimba boton yo hibe mabele ton ya me ba la tubabu la hanya ga le hambe ba nya ga parce que ina hakke ko men fo wo bol ni mo le tema men hakke ni honna wo bol sa no aro fanda ba usal ha be ma fanto fa be mbajo nam kumo ala ko ibe majo ne fende mutela ala kumo ala ko hala so ni sa fo ko be mbalu yo bari ni be mawto wo sai tumba fa bule le be mbabe mu yo mbadi ngelu sunu adol fonninkelu alinga faga kon fonninkel de yala o sadia ila fonninkel fo beta bien ne parce que tel yang yala mbo do bi comme ya même fo sai men za ko kali hajo mutari ya wala wol be ki telefona mbem hajo mutar ne so même fo ten ko ya hajo mbem hajo le mutar wala hakem be jang anten bari ntel be se wari mel ladi fonninkel men be 20 ans men be 30 ans ani men be 18 ans ani men so to jam bon wol be la mero la jamen nabi bi na kuma kan bi din ngal be kelen jam men sey morceau li toben halata sinapul ni dulal to tare be barka bulala wol fananye
ibato talaka nyohon tema ndigal men bijang ibe dino kambi betege parce que nyinna hagole inya bala idin hasoto ahamege bulu atata dino ko nyanyinin nya dula doma ite fanga be baro men na idin betalo ko haramo le muyinti idin holo ko mbaba men ngante soto abara nyante bendi adoboro nyante bendi ahanna balu men nante bendi abata ko to la bata mo hokutari bata ama karangola abata wolo est ce que malukule tambitola mallaye ndel be jambi wol cede ya bi jambi era usakede mallaye malkuman tambi wala mallaye na mallaye ها كلا ليس إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. نعم. كي كما كان من تدفعني من فلو نيسي من فو كوني مما لكم كي من دياتي بلو نيانين موامي سمو بين من ملين ولا باران تيجي كلا كو الحياة من الإيمان كما لو نامي مالو دو الإيمان يالم بلو نيا سيفاني ite mislimo sanyi tan sanyi mu hanke ne bi mul kalbante ite fambe soni jet kamanyi ha o munya ja balti woni mana bali ya balti de bay ma jafa idinge mel halon ko biya ke so mu de abel fa ki idinge fam bulu kale ul kana ku nyi man ku kuro mo nyonto o sa jane me betege de nam meli ko sante jaw mo reay majam amol na fulu ta kalbante ni jam fara bele ki idinge bulu kale kana ku nyi man ku kuro mo nyonto hay ne wala ku nyi man ku kuro mo nyonto do wol be jutudi de dino bulo mambolom ni wala ku nyima ni kukuru mo nyondo be jutu nyima wala sami isi ile nyini karo be seniya ko moria ile moria nyini karo jago mesinya ko munna ul kan tahi ido la non ha ko ja ko fama baluku wala sami dinge menta dun da drogu gaga ha jambo gaga ha fon gaga wala ko hadiye wala be kaloriya wala be matohoriya siamo de mengalon ko menga dino no afanta ko bata fanke wahabiyati ntel dinga men beso ni be ko bata fanke wahabiyati la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita dinga men ha soto wa kullu kila wa laysa wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi an ra'iyatihi ko be mun kan tar ni ngale kan da fengale ita kan da fengale mo nyindite ite le kadara fengale mun ite kilin kun ite doron kun fanta ta to office bari nyimbe kun ngata o masilanta de abni kun mam bola ite le yakado mun kinna nyun fanne filo membo ite to as ile yakado ki sabat nan lu worwula te dinga konti doron ha ma di mesi lamba emi mira ha dunya bolinde tulama asile male tahayyar al hayat dunya tahayyar ina ba su yele mai alsa idun men be fonnin kiada oni bi ma sa de be khos khosere nya men be kala wonya hiye hitela gaburo to men femman to fila baro igi men fantu ko ni hida ji godum ila nyima asima ni mi da jole ko bengele kurunya da adunu bo asima gaburo misila wa fasilan le dinga tuja mankara wona taje ko ja misili molti man nda fa mankara misila man fu misili nya yini ay sudi de ima karanno wala ima so karanna ata mo hoya memba karan dino wana to ko wahabi ala mot ko ba fa nyama nyinde na fa nyama nyi na fa ne bole ke ifa ne masuta wala hani idata na wahabi aku mo nyinti misli mo bi tati kodi ha ka kula mu de itele misli ka ku yarinde wallahi dino mengi yamare ki fan suda jayta famo fangalo ko dino yamaro ko lele hi jam faba fi fani bi fan jam fa kam malo dino hi yamare ko muso sa fan sutrole idin soto hala begen ko hana nyino ko jaw ko misilma fanga yamaro ko fan sutrole wo fete ko habe yala moti ifani bi fan jam fa kam ba fi fala hi jam fa nam be qur'ano kulu la hansafi ba itunya sajabi kulu memman ke kuma kantino hari ko ngame wafisa dina ko wahbe yalam hari ha ko ngame wafisa fa din wala hide wafisa dina ko kambe ko ngame la kanoto dinni ko jaka ko fayda ko te baraka ne halalo yini ita mudin kuru iman doja hakar kar sababaye iman pata maka iman do ko la babaye way baro be ta mawlo ita mudin
den kunya te ko ngole doron bawe barakal wa halalo jinin alamu be ben fa ken doti amin allah ya rabbi nim fa keta dul bajarati naam digle be kele medde fo nga jinin karo ken yo nim fa kata ko boy ti dinga be kala kondo boy leti ko modu yo si sa banta kondo boy dinga be kala kondo boy leti yo wala hake bi fani man tiling na dinga man tiling dinga mi botol tema ngode be kele nyaade fata hade ma wala da mbi ni mo wala da mutabi bate mais be moria si bay na ba meta difference laja parce que na alfa lu hamenke ani janna sa il faut ngol la ko meka wonte kilindi ngole me be mo holu gantangi la kam mo holu me ni hay na me ibe sunu la da te diadi yen wala c'est ko sa ta sawane sa meme fole moro le ko nam mo gonti je nga yan kunni ken nga hayro men kanum faga ngol kanu fanani nam wala ba sawle be tantala hakumo yin ba natar hinga ibe doron mun te kuma do pa ya baro ko mo hamo ngaibi nam bari ngaibo daga la munyinti ite fankun kan kala mo mi do ba atal hammen fo yin ki ha ki bawo kala ngaibo daga la buti sina nga nyon kon sai doron atala ko nyin na hanyi atala ko yin manni munna musa mitakan jammet na hatara do ya bali yin tole na hatara ngaibo bali yin tole duri ya jandor dara kunda do few nda folo wala mi afu ku sami men se fo men man kenyinti wala men ngala be mo holo ko do ban do fola parce que mun ba intéressé namo pour be se ko ne ya soto be se xero be ta do se be bana o me ken fonga ni malata fonga sile ni malata wasa misile ni malata ya kam mo holi men ngala wo wala sagi wala tammisile na men mal hammi wala sagalon wala be mulaka ko mo fola de namo fani قولوا إيدي كم بس إننا سنتانو فلان بكيرين ناطق والأحرص شيطان ناطق شيطان مسك كما ولا سمولي كلي فيني بعد أقولك ينسكلي دي وهابي يالا مودا كانوا دم فاسكلي أو يكون شيطان ناطق ألم بيكش ده بول أمين الله يا إنه شيطان أحرص شيطان مومو نجي تونياجي نافا سمول نفا هاترا من دي مهولي أهيبا وفل مهولي ندرو ومش شيطان مومولي wala na shi yala salon kona to kabar ba ko tele nyon kona ta ante bola fa mo wole ko yina ni mani se dal mo molo ala mi mo fulo be amina la ya kero le ma dul kundingi ya na do kan kundingi wala ba to be fa obligé la atala barajo kono nyo ya ko la pra konto talika margalo atel me be diga ala hay ala nam ala hawala hada to tala parce que ni nata siata atahar la siata atel men be diga na be kilin ngain kala mbe kumo en na wulla memma alse barajo soto alse ke sabuti mo ko tan fana ngala me parce que dole tan me la me na mo fo hay to tala mba fo la mandali a publicité kala me mba fo la dienne mo jijam yandi ala partager mo ko ta fana ngain na me alifi halasaha na ndema kangalemo ndingali de malmo jeunesse de malmo ha ñohom masaba ko kendo kan wole baro mendi parce que na nje société mento bi combat fu sina bi jam nde combat la ko mo hokkele bulonte lor mbola mais dino na ta ko hakko men di kele wo kuma kan wolle beta sembo soto na société du kono nte même di dingati kunu nte man fa mam na alfa di matay mam badu nya sifa in 30 la ndingal je nyamen na idingalu 30 te mam margal 30 te musuli je nyamen i musulun teten i mam margal 30 te mo ngawul tara mbalunya di beta tala mo nabi duwa jabo abata to ise ta hammo wuli kilinya bi ko ha duwa me jabi folo to telinya petita tebe tubale ko me no wala folo to nin ku bulata ko sate kono sate ba man bel son hadwa o asid akose rasi mo hakilinda ma ko hadwa na duwata ko menna aseke ala sake parce que o le seniata ngane le seniata ahibore sigino hakoma ahibora dinga hakoma ahibora mus hakoma amanso ni la baroma amanke fartuti amanke moti men fartuta nu woko yara bi ala ba kelale bi ise durgi batigo mo kemme baden ki hala tara ko fi sila ibeta li la sisi muta le nyabe sisi menna ko fi la sisi muta ne ha ala tara wotu mo le fanga fa sisi fanga jana tu ne ma inde sisi di imi amuta munna fodo to duwa sisi jabi pourquoi ça in duwa le me jabi
mbata ñoxon kono la fa fenna mente do mutaluti mbata ñoxon kono la fa harabu fenal la man kam men do mula altala hanna to memma kila man bara menna mislime ken do man bara menna nal fa la haylo ñoxon fe ñoxon matili ñoxon na lo sila ken do likam bi ndel be sigin mbeden ni wolu toxol la suwa ni kilo badu nya ko tafuci tenye londo ni mbe londo la kumo fala mfanga limeni be badu mbe menna londo du fo mbe ba men ma lonta hila londo hila kul fe c'est normal ngi la ko fo mais den ngi la ko fo mfana nga londo nyini nga londo la fasa iko me fana nga kenya men mais nkeni ito ho ke kitabu ni arwano ti suwa ni kilo kombi tele fala wo men na tahanya woten tahala nya ni fana nga ko nyal no hisigi hakonya hide babal ni bembanda me abeda nan wonne antisi la harin terima ande jakalam mun nabi london te jirwa kan londo be do ya kan parce que men hakan wulu remplacer la woni bati sigibi ni tahti yay bolle la histoire ni la ko ni foli la arkramato ni men keti ya ni ko men ke ni ne be fo kan ni soa ni kilo wo ben sambala minto koma abin sambala minto koma te ne fali anda nge tibabu jamano le kan ja anda sara jamano le kan ne hade bi développement e kerim eta si xalo dugu hansan hankeme avion la hila fa hila wuli ha fendo ble kum ne hadi gi ko to ibi ni la kidileji ha bato la fa bonko mais londo wala londo e xala yiri wala e xatu wuli e xa nyaani ne ni mo fa ngi sigi kibi babal ni bembal le ma to wala no i sa tra ter har avion male amay le sanna tem folo veta ma kasingela awa bi mbe men fola mbari ne liye mbe jam ko ha e kuura de sile dini homma meni be metiela meni ba fola bi atule menna moriale mu jahango mo nati fongol mu inti mo hol jana saybo ni annabi mo men la kul fo janten doli kata no molti doli kata garangeleti doli be kata ni metie na hanir lal ni metie tahti bebulu bar mammo kidin de gulo be fenere mbe bulula ko be sigirin na dula kidin ko parce que ko duwa ko na te duwa ta menyen ko tele la duwa se jabi mo holma ko be hatula na la kan hatana diata ma parce que katele bu wala ti katele métier multi a métier do muntu métier moti ite ne balu fo mi mo holo khay taro ko hana ditema ihi musu balula ihi dinga balula ko ma sabato be tere baraka be tarle te ko motore baraka ti wambe tarle te ko moto baraka go me fo te jang ha fania fo nyonye wala hakente na espoir balika atel nouvelle génération lo ntela espoir bale batelka parce que mbelara la mo honta la hakilo yima dum la butum arkani som mo hol hakilo la mbar muso la arkani som mo hol hakilo la parce que ko sabo le bitel bulu kisi ke bata muso ti ke ya comme ko do le bi ko comme ici na muso le bi la baraka to nyanta to abi ni ici na muso bula kay no na ban la bun ko no le tinyala ko ifa dingen le hi la bara to nyanta to abi ni ifa dingen le bula le no na lu tinyala de mo ni si ke sa da hoti sahawulan ke sada hoti nyim fa hajanna munna ime wuli ni ngodo bi bulu 500 euro bi bulu konto fili na bi ma ya hasali ya duwa ya tasibi ya ala taala tra atala itele ko ni konto filo benna ko ngantilila woto konto fili kar sale benna ba ma so bonen sire mbeti la masa ya tra ya bo konto filo nyin to nta fusiti fu la jondinge ya sa ho muta ya nyin so muta ya pendo muta ya ta khasate ame bang har hila bun ko ne sa kan na tegeje ya di idinga ni musuma woli fori hi ko no fa parce que sa ko sada ko mutar ne sada ko men ko ni ba ko sada ko amuta isa da muti fa ya la mafolo bari njenda bun ko no tule je bi me ya bi la ko be bi la kon ko bi la e ho tu je ha mobilité ha tan bi konto filin tu mo wuli kilin kunna sa te ni be kiri mo wuli kilin kunna e ha tay mo kilin dije dorgi ba kan na basigi ba bulu tase bi ba bulu ko le muy tele duwa jabi mo hoti e hanyi so fa haje ni so babulu mo holi betana fe ne tiama kana be babulu konto fidin tala kon kontan e ko dun kon koto ni konto fidin tungulula dula janga beto e hana ni nya hasate be kuntu hatambi konto fidin tungulula hana ike be da hadu nyimbulu ko le la duwa se jabi parce que ko le baru moti katela métier moti ali nga fatanya ho nyama nene la al kana so mo hol ha kadi la butumu ali ko lu fahamu c'est très grave des fois ça fait ninga je hakilo hatare ha to hakilo hatare la mo hol hay nyama buku bakka mo ho hana kibe na la fele lo kala mo ho menya ni hada kon ko ma nyame na folo a telefolo sa ko jom mun na may to xofo
ngata da ko ahmadu ma ahmadu la ko la sa ahmadu ha fonte ko jom ahmadu ha fa la ko musa isa wa ne tananti ye e musu na bintu bi e musu do bi la ne jala fongo bi kan na ho do foye bara akoy ko jom mu ite fanga bolo ati fanga malo folo men je da ko ma folo wala je na di la sinin folo yente woton kana fan yalla na alfal na alfal man ko nyako ima woke ko ima ngodi lam tam hola ko tembe na ha godu la mutila na ko ita hata ya na ha godu ko fe na ha godu la mutila ma fo kuma ahmad janna ahadu ya ha fo godi ye ko dum ube ne duwa fen di ha diama bar na ha godu som mo fo ye mo fucha ha godu ko yen ha som mo fo yen bogi abi escroquerie kanne ita ta jom wojam tumo men na ha godu ta ha konti fo yen abi escroquerie kanne ikara so abi jam fa ko leto be na la dan na jane ba fa ahmad ya hawala parce que pour la wato dole e juso ni mi ke ko sey nerve le sa ku fo man kam men folante dum wala mo inshallah kembe yala kula mu indi be kuma mun din dun janga kunda mori akalteji wasa bi nasi ya nyafu be siama be mo sawan si kon asige isi fasari ko alfa do yala isi fasari kima iban ke ba punya si fasaru nyasi ya man na badra wonte nam ini dia min ngalon ko ibaka iba sonin tido yo ida ma hol para albiya sabari alin ganda badula mira inshallah alin ga to nyafa na me harata da man dinyi alin ga to nyafa na noma hala bulan noma ha bara harata man dinyi na hero be jel dunan lahira nam ni ha wato wati girimboje siyari alfal dum bije isi ko fele balu jam nam e wato wala girimboje siyari alfal bije girimbo man na sano senyi ni kono e ko fele balu nyam ni balu nya bendi girimbo ni amanyan tene ni tarata shi nam ba ni balu nya te bendi har yima kimi girimbo te benno balu nya la te benno ni balu nya te benda ko be benno nam har ban na kuba de ni balu la be mbule la kon nam parce que déjà ni ko fi hasoto ame fo ko fulako nam abara hasoto wala fanya fa hasoto nam ame fo nyum fulo yin nam e fanya tunkanna wala e dabo tunkan hada baro nam ni lungo kinde baro sina wo hagole de do hoyalti kuma jigol titani do hoya nam men do hoya ise be fam ko do hoya nam ise tide wala mfan jati nam ala wurunta si wosi kono fanatala hero foni ata lefta wala herote hero la ha fanyabi le kodo ni wonte fitno watana awa ngam bali be tan to hije gi mela video saha jam folo parce que na dole la question di jam na se jabi no sai na man jabi no sai na jabi wakati kuta ikunta bata nyido bula to bata ça fait ko dans so basi man don dans so mo a question posée musu kele ma ke men ni musu fula ba ku a bodo la turuma atakata sido ya wotata ke dignity wo be nyaadi a go dans so mano ko jadi atondi dans so voilà dans so de moi bara voilà wala ben ni question na me fanga sai sina no c'est bon fulo ndemu wala me wala mbari ngel ni karo yindo ya ko ndangol le ni sila ko ndangol tam question ngi c'est ça même fol ali karo c'est très important parce que yo mo sambi ça imaginer de ko muso ninke botala turuma ata ha muso ya mena turunti gondi soto ko jankari ngela mati mo ko maka wofo itari ade etubol saga ala subhanahu wa ta'ala nam ni ma sagi ala madro ni faada ko maka be ila bata hoto ala bata yankadol tayem nam musu ida kani bula fone de isina muso wala gwate nyaawi kana fode parce ni ya fo ibe mo lo no hola menga lonko atemon affaire so do ko nyit nam ado odum to nyigol mesembo hab nam e mo to nyi kuy mandu ni men tema mo sabula ko dun ni men men no ko bito e wada promo nati nam wate men na futo ko da sitla muso nin ke tema
aske hakili mas jankani ko foto kilabi to farak sabra sabra kilabi sunumi to farakan nyawo nyandi namo kilabi toro kan nyawo nyandi ikana fo ma ko jankani ngene mat namo ko ba ko ka tur sunyale namo adala hamen fo ke wala ko te malo kila alayhi salatu wasalam ako ke wala ko ko mo men ngamu so yina manci de musufulo tema akashi na jawo shini wasiquhu saqitun na'am yani afankile boy afankile ba haram adu laharam bi halle sa ko yawmul mafar wolne yawmul qiyamah wolna nyani riba dum lan da jabe kili ya takhabut ya usabo ila hawli na'am habu ya hawli usabo ni wulle na'am bardoyin kila alayhi salatu wasalam ko abina la ko wasiquhu saqitun ta afankile fahari ado ajabalun toho ajabalun be ma be la jambene wolu o toho do mo ko yawmul qiyamah lolu yawmu tahabun nyohon keto lungo ba donto do faale la donto do hajula ani yawmul mafar boro lungo sinna ma fulol manjam menni boro gasano ite fankili fahari se don gasa amen do gasa ambato atala ya kato do bo fokke wonyade fani fankili fatima ni ko fidunga tahale ha ite tahanya golalelle namo abele ko hajulo bule fenna femme ngala bati bantahal namo adu fiyata ma de ke yi hakiltu ni musomene turu be je lumenna awa ko kani bule ko kana duila de harata kire kemele be din doyente ma yamfado yam namo wala hadila de namo nin wala turu tambita mista do yinya par nin fanni ni mu daji ni mu kurunya balati daji tanya ba dole la singe beje inyande men tamila woya ihibole ayata ma fa hadu bungon habode yo harol famu ise yam fama salam ke yam fama dole bungon hebo la sine yese yam fa isi hadu yinala ban dala itan do aka bungon ara pa hafitino pura siko bay afitno bay nam hari haji bale bay na abul bantale kana ina bul kono faleta taw ila wala rando fi bile firin ninji hanku wata tambi ni wotema men dun la simbi se mumila tambi ni wotema tema butu soto mumila tambi ni wotema sini ba fa da sa ku to kulma butu wala lo mande butu ayaji amma wote bale do to nyigi wotto jigiro nyi wolen te diale te atala bi to jigiro boli fanan tolle nam fa tel hibi la sigi o sigo fanan kola fudo bi ala memmi tamal kanje nam ma woto ite ke fanan fan tango ma ite ni be silani alanya nam do me ngalon ko ibe murti dal jawke ba o segel musobe me ke nyake nam yam fa hala turi wakal wala ko bo sabule e sabato ka nam bay kan dol turtu jeta dum do kuma kan oke daji tanya bani horman tanya bala moti misli baya ko nam ke men sake ni bula kala wala ha yandanti ya muso bi bula kala wala muso nya ko bi bula kala ko ba kite ta ba kitema di no ma ke ta mo nya de awol ko kilim fulla sabanani ama wala ki ha nganya to ta mai tema mengi dia ke do nya ko do no won fayde ay mo wala miti ku mensi to rasifa ntorole namo ima fa keta mo wonya bari sina bujo ko jankani na ko ni menso ko jankani na fana o fana ko fode do man nyawo kela nakta ke fana ala ni diya kan ala tala mo ko nay do ba fana ko ba ko fana fu jankani tere e kana ko jankani ngale mo amanta gay ango fo ko sunya ko jankani na bo ma fo yende fudo sidin ko la jankani kumanteno namo fudo mo halalo tiwo hamobu haramo kono ina halalut awa alkiya halalut haramo alkiya may almo bare ha almo ala jam para bare korolin siaman be dana wol no fankini boyri memina la wishalal de no ok c'est sûr parce qu'il y a buso flotema yo altara ko metti dinno nam karata ma kanure pour atiri buso flote ko me aken ba ko ngana jengi ngana milo membe len kene marinde ma ko kuma kanyi ma fa famu na bata fahamu metti dinno tema yar namo paki miano wala men ganda wala ha fonyete namo ni hatilin bala fan lay inyaka ti kano kede no ke no meke yo non ne meke de bare ha ki
ke beti nela yar me keno inshallah musole ke mu nyande kilenti de ke to poto nyande kilenti hanu fa ile nyohonye de kilenti naam no be dun titela hida tilimbala le inyaka dunya dia ni ngani sula de be wol fara bar musole fana jang ke ne musolu conseil le mu jang muso me kudoli bi je men se ila ko sigi ke mai kana so wala muso seniority ya hatu seniority 24 heures 24 ya hatu seniority waxto be parce que ke waxtu do be da ke lu fanante kilinti mais ke do bi na bi bulu wo waxti surtout al hajo seno si la ñom ma waxto men hatra tout le temps be proprement ke fanan beten senior mo kuleti e kana isutia muso la nyamen da ida boku to libe sumo bola ida sumo libe bola donc wo men joti ne harala turu be sila lume alu a me hanya falantel dum muso le me hanya faida nke da sumo bola da boku to sumo ba akana to fanga kan tak futu sa falanti sain adu satara wo moto nyalati tout le temps propre après nga lay ma hi da boku to limasu sa ite fanga tu seniori to mo men na ni muso be ibe tilindi musula ou bien wa ne ha den ke hatu present voilà waxtu lisenale amazonia muso même fana ite fana tout le temps ni muso ici na muso hakke maso tala tumara ke nya ka ala jato la mais akana ke seni ya buloti parce que ni muso do se den ke la sain muso ite ke hanyati bari ke se sabata ya mun na hasiya parce que ni ke si ta je sumo libe diare ndula libe to ben ya abe propre tout l'autre ma bulu libe seni ya singa libe makuru ate fanga be seni ya waxto be donc isa de wose muso ke attiré na hi so dum ala suma kurun to bola ma sumo be diare ne tous les temps wala mo ba min ke hi so du la nyamen da ila hu metar kilin doron fayda sumo lu be bola fogol te kala inte hakilo ti fanku donc franchement wo mbo fala le nte jan ko ha fenge men mbo fala le ala ko ngani hon karan wala ke fanan hamuso lu karan wala muso lu fanan ga ke karan wala do bije muso lu be kunending intimo kulema muso do bija tere be kuninding intimo ma hashia keti afo eken fo mon toto to mo men ni mo men betula bun kono la ala han hon long han al fatima bo wo mu imusuleti donc ala ya ekeleti isi afolaye donc ite fana imusumen denti tere be kulu kala ma hashia keti afaye donc nyinna mo donc nim to wo to tabuti nyonye saje kenta folien barsatra elo imbila amalo sa mutakel fanase maduda musulmo ame afaye ha yala uzamu ibe kumole ile kolta tugunde musoni keken temo iyo eje men fote nyilu bu kulati mengalo ko mu ko foloti wala museniati nam ani hitulo lokila nam ani tulo lokila ani fa dino fanan kono ni ko komolo mu dinoti ma kene muso temode e kan modu kenya la hayte kila nyokonje wato e kan modu kenya la ma fo do ko ma fa o ken won ko le membe haram ban nyonje nya kenya ni te ba kalam nasi ke ne da sewe ma ke ne da sewa ma nasi muso ne da sewa ma dino ma harami Allah subhanahu wa ta'ala Allah murla mun honti nam c'est ça même que ko moti nam pour ha muso nyonyo ya ko ma dino ko condamné le nam paro ko la isa muso do ji fanna mon le ko ni ngay kenya tin kila kana ko bandi muso lo munti bani atilala hafa nga ke bandi ke tulumen namo parce que ni ite be comment ni ke kela ko mo nyaajarin le baro boti mo fo le baro boti ite mo ti di kela ike e mo ti ne kela sine kenya hidia futo ma fangala wati men musoni ke hadarta laranga to asiyam fadia okay hadarta laranga femman na tude na ke nyohon jelati ise ka kenya o kenya mais ke yani messi le image ke konto nam messi le image ke konto ile nyohon je nyohe ya ba famu importance baltiko nyohon je c'est très important football nam namo okay mais c'est ala nyine ti musolula mais ngalo ko amuso musuje doron asimire ima no hara ko kay tala ma nyoni na fa na hi mira na okay hara ko kay tala ma nyoni na
abele ekita di sedo akunda hapo kiganta kaentale yo ko en kaentale awa c'est ça awa itigi Kenya o Kenya ni hala nasi Kenya diama si Kenya sewa wala sabu muso na sewa muso nyanda na ha keke da hala kele nyonje watu ani wotano nam kuma kan ngale mondole memba kono be bakana nam mel mfutula nam Kenya o Kenya labda kuma kan me Kenya o Kenya kuma kan sitiringa nam fisi hado akono sine bishi tataji nam awa ni o tamire kene muso tema wo mu futo fana kono kubalati muso nyanda mento me respect betege ani wati jam fana ninke fana go ka hajo bi imbese image kurumbo le ke moto ikasi image kurumbo muso kuntu nyami e kani ba ma wotu mode muso fana wonya fana ke kani ba ma de fa ni ba ma doron na bota ko ya siga mira asi image kurun na akonto nala mande maro ke mo homo ke woke bulata jalo lo wotu mo asasa ke woke ha adara goto ba sambale nam awe kita muso fana ite ke fana tugo muso ina hara kersa nyone droit isaman ay mun kule bito ini menya yen to dala je mbende o manso wala hasabu muso ninke fiye tara kenya nyimale kan futo ma fanga da nyo anim fana hasumu anim fana hasosoro ha nyogo soso hasosoro bambolo dabulu ka futo dia nyogo soso c'est nyogo soso amaninya abadan farawati men fa ni femman na tunin kite fo nyonje ete mi hajo fo ke fa bila larangato fenne man to yulo fo ala ha idahamu nyon oto mo yete dan ila problem sata oto mo sa ko nyambe dimin oto mo sa ko yin loho ben oto mo ke na ke ha kudo kila tilo to mandi oto mo so sata no alo dum dingira dum nyon di la sewo dingiral nam amanke nyon di tol dingira mani kuma kanda manna nala imasi manna nala mese kene to so muso no to parce que hakilo saki nam ni hakilo bodo ko nyin kan doron ko ya mena da fasu a ni mu poyne me ngalon ko fudu nyon si hakil to jibel na kuma kan nay tammi bul madam yeso bunna nam nga dan insha Allah ngam badil be kon ton bismillah kon dira o samu da sawane fa abadi sara nam awe tara afrika almani matala amina haji madu insha Allah asilo khairo si amin ake tangoti yani hijabo ni shitoti amin hambe suzura hambe haju jara mel be silo ga mente sile nyimati alama tala na faham amin silo alama tala na faham silo silo ga memu sila kurungati amin hambaka amin ولا تعالى سبحانه وتعالى الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا نعم وهم يحسنون وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا هذا الذين ضل سعيهم كم ومن قالوا كإلى بارو هنا في الحياة الدنيا يا بارو ينتو وهم يحسبون بل يمول بعد جيري أنهم هاوكيتولو يحسنون صنعا كيف بار نيمال ومولا سيارة دي إستلا بار دوكا سيكلا كبار نيمابا واتر فايدة ibe halago dinga dala ndakala awal kana bulo mo hol amin allah ya ni moro men fana be fana al halolu to ala batala hikanda amin allah ya ni mo yin ko to nal falla moro ya ala mo nga fahamu anin kuma kan kantara munun ni baro fatandi ala mo baro be kanyan amin allah ya ala baro bol nyon inshallah habbe sutura amin na kuma kan fana da ta kontu diala kam nam ala ma ken nyawoti amina mandade pro memba famna ko ngay bole mu nyon mo do yalla mo o miro be dunna mel kunta ala kana dunji amin allah ya na dundu daje fa ma tala hafal insha Allah amin na tale ato nyaita mo holla manna hamo hodoya manna hamo kanji nimmem fanta ajje wonya fana man kuno to de nam bal men ngadi nyen puri ha fam ya nyima bal mi ta fam nya ko man kuno to nam ali fandum tel kuno dan to fana nam ila fo kumante ila to tinyante ila to nyimante ila ime fenne non tega ko nam ime here nati non kay ime tana nati non nam ime to gwan ime to diano be sa fata Allah subhanahu wa ta'ala nam firawuna ni mo samane benda ko nam bari bi ni ko hari ko moy mi ko firawuna sa ke jom Abu Jahal ani mo samane benda ko nam bari bi ni ko moy ko Abu Jahal sa ke jom nam e jomo do ya ke dolti awan bawto pasi mun Allah ha to gwa o atala to gwa rum to gwa bar molta wati la mudro ala badi multami la sura ben fot nam
ambato ko le bo nyaala alinga bara ale alinga alam alinga nyon kanu alaka نعم alinga nyon de ma altalaka afam badi li be assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh be kon insha Allah وعليكم السلام وبركاته merci beaucoup merci أحمد بتها على بركة بسيوار الله الولا هذا على سام بدولا تو حكان تعالى جمع سنين أبي تعالى اليوتيوب لا سو أنتم من جنا على مونتلا بتان سرال لا بتعالى أفريقي ألين كنا نني هونكو ننتحتني على حافيرو ديما نتادا بولا لم بكونتيني لله نيري سو سونتا na financement han permettre ba afrique reso da wole ndum ba fi le nga ko respecter ba inshallah alin se duwa ñu hon ndron mbem fanga dankela le ni ala hala ni be sido la budila mbeta masarali la nta fe ala hanjare por la ala hana fo ko ta tele fayda ka ami saranna be sarala la le ba fi la hataranna kulu kalama ni ta hatan ta da bulala be sitale muslime satil la jahanga satil la mbeta la alfan jara mais alfa lu ñinin kala le ñu fon ninki be sumun nale ne alhal ni mel fanam be afrique bolu kelale sate wo sate mo ila sate dal hanni na alfa bula ñu honna contact la jani mo bula contact la je sate ni se kata nga sije se ta alfa ni ñinin kan se sate fanan lo sate mo sate jomanti khata na lagine tun kan nano bema e kata jahannati ikata shikutati ni nimbe ni honto ko fola be ni nimbe ni honto insha Allah ni hankili ni tahata ni se si sate wo sate ni se sije na sate alfal nafo ni kilo hata hasumo alako na be baro yimenna be sensibilisation yimenna fo barka selato ante dani Europe jamma abitala Afrique bila beto parce que telle beta kan telle benala ni alhala ni albe alhamma gedwala bal tarala jati kendia fo alamense jati kendia la sabati khatum bulula khata hanya hankisi jangaruma asutoma atiltoma mbalu tarala wala alin se duwani honye insha Allah mbafele ni nga continue mbafele ni al khafero dimma ala duwanye mbe radio ni nale nkama radio ni hada sabati nalagine tanku kan al halani ala na barako insha Allah mba nyabala albe lola ni honfe albo duwa fanan kelale fo alamensa fero dimma insha Allah nga dula do ni se muslimi akanga fo jammenna ni hanna sate la sa ni halagne la sahabi dula di jam do jam feda akaw ko abi abala fa warata bar insha Allah ni ala sonta dernier mot be alal bul alal alati kila mala kila alati sembo be alal la wa alawo mba fe le wahalon fe so anitilo ala kombe kumen ki kanten fo ala men se barakalato insha Allah hafaliyan ko sinin tumado wurala senkili har sara nutto nimbe sita aéroport la nin tahta tambo soto parce que tambo man so ni asani jana riski le ta han sara la parce que men hunno alma wata tambi men hunno alma mais alla duwa se jabile mafana ngare markele bu shama na duwa tan nyenke na se jabile wala hakin safali ken kala duwa nyimbe duwa tarala alla ala hayna me wahto ala duwa nyimbe duwa tarala alla mais tara wala hada intele youtube la show mumen ntel la bimbe montelal ten parce que malo akunto hajang fo arisu senatambi afrique fanan tala janya la beteke parce que reso kullemu bare insha Allah on se continue ni al halani be karamo ko be kontonna be jama be kontonna be barengel be kontonna be misilimo be kontonna al wala hada to kala ala barka afali contending al do al de al kumta ko musafa sawane bana bi kidi dal sayni ala sota bi kidi dal ko e han ko be han kidi ala barka salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh